Parlamentu Nasionál realiza sesaun solene fó omenajen ba memória saudozu Júlio Sarmento da Costa Metamalik, nu'udar antigu deputadu iha kuarta lejizlatura. Saudozu Júlio Sarmento Metamalik, nu'udar deputadu husi bankada PD, iha mandatu kuarta lejizlatura, hanesan vise-prezidente Parlamentu Nasionál, iha tinan 2017 to'o tinan 2018. Aleinde ne'e, iha mandatu oitavu Governu Konstitusionál, saudozu mós asume kargu hanesan Ministru Asuntu Kombatentes Libertasaun Nasionál, husi tinan 2020 to'o tinan 2023. Tanba ne'e Parlamentu Nasionál realiza sesaun plenária hodi espresa profunda votus pezár ba saudozu Júlio Sarmento da Costa Metamalik, ao mesmo tempo, hato'o mós sentidu kondolénsia ba família matebian, inklui ba estrutura Partidu Demokrátiku. Maneira Fretilin sente lakon ba líder ida ho figura hanesan Júlio Sarmento da Costa Metamalik. Ita-nia memória ohin ita selebra iha ne'e, biodata ne'ebé kedas la kompletu. Maibé ami fiar katak atu ita halo ne'e obra Maromak nian ne'ebé transforma ita-nia moris hodi mai haklaken ita-nia moris tomak. Tanba ne'e aproveita hodi agradese ba Maromak, katak hodi Maromak iha Espíritu Santu haruka ema ruma ne'e mai ho naran Júlio Sarmento da Costa Metamalik. Hanesan ilas atu hatudu hanesan mós Jesus hatudu mai ita katak. Família tomak husi Partidu KHUNTO nian, husi munisípiu to'o iha baze. Ami-nia sentidu kondolénsias ba señora Kontribuisaun sira hotu ne'ebé nia halo, sei iha memórias no lembranças barak ne'ebé Estadu ida-ne'e simu husi nia kontribuisaun individuál, no mós kontribuisaun koletiva liuhusi Partidu Demokrátiku. I ho ne'e ami hakarak hato'o ami-nia profunda sentida kondolénsia ba organizasaun partidária Partidu Demokrátiku ne'ebé iha inísiu nia knaar an ba hodi asume kargu sira importante iha órgaun soberanu ida-ne'e nian. No mós ami-nia hakuak boot hodi solidariza ami-nia tristeza no sentimentu laran susar ho família, liuliu señora Perpétua, ho nia oan sira, atu bele iha forsa no korajen nafatin enfrenta moris ida-ne'e ba oin, hodi tane no valoriza lembransa di'ak sira ne'ebé aman kaben Júlio Sarmento da Costa Metamalik husik hela ba família, atu ita-boot sira kontinua hatutan ba jerasaun husi família señór saudozu Júlio Sarmento da Costa Metamalik. Enkuantu deputadu Partidu Demokrátiku, António da Conceição Kalohan, espresa sentidu kondolénsia ba família enlutada, nafatin solidariza iha momentu tristeza ne'ebé família hasoru. Portantu, saudozu Metamalik hakotu vida iha loron 24 fulan Maiu, iha Hospital Nasionál Guido Valadares ho idade tinan 65. Saudozu Metamalik moris iha loron 20 fulan Jullu tinan 1959, iha suku Horai Ki'ik, postu administrativu Maubisse, munisípiu Ainaro, oan husi José Pedro da Costa ho Crismina Cardoso, nu'udar oan daruak husi maun-alin na'in hitu. Saudozu husik hela faluk Perpétua Maria Estela Sarmento ho oan hamutuk na'in-lima, kompostu husi mane tolu no feto rua. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.